Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiillutik aallartinnaqaat. Ataatsimiinnerlu qilaatersornertalimmik siullermeerluni ammaanersiorneqarpoq. Inatsisartut politikkimilu pisut sapaatip akunnerani uani, sapaatip akunnerani Qanorumi kingullermi sammingaatsiassavagut. Toqqaannartumillu aamma ilanngussaqarfigiumaarlutigu. Soorunami aamma allanik nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat ullumi aallartinnaqaaq. Uanilu takusinnaasatsitut politikerit ataatsimiinneq pisarnertut Annaasisitta Oqaluffiani naalagiaqatigeereerlutik Inatsisartut ataatsimittarfiannut ingerlaaqatigiipput. Ukioq mannali ukiaanerani ataatsimiinnerup ammarnera nutaartaqarpoq. Ataatsimiinnerup aallartinnerani alutornaqutaasoq tassaavoq Tivaneq immernerlu. Taamaalilluni Inatsisartut ataatsimittarfianni aatsaavissuaq qilaatersortoqarpoq. Tassani Nuka Alice Lund ataatsimittarfimmi immerpoq. Taamatullu Anda Kuitse Tivalluni. Tivanermi immernermiluunniit Inatsisartuni siulittaasussaq toqqarneqanngikkaluartoq, taamaattoq Inatsisartut siulittaasussaannik qinersisoqarmat Lars Emil Johansen siulittaasussatut qinigaaqqippoq. Suleqaterput Nathan Kreutzmann politikerit ukiamut ulapputertussat ulappusinngilaat taanna katersuuffigisaata silataaniippoq. Nathan Kreutzmann, sumiittutinuna? Aap, tassa maannakkut Nuutoqqamiippunga Hans Egedep illuata silataatunnguani. Tassa massakkut Hans Egede aserfallassimaqimmat nutarterneqarpoq. Taannali aporfiginagu Inatsisartut Naalakkersuisullu ukiaanerani ataatsimiinnertik aallarnerlugu taqqamani pisarneq malillugu ataatsimualaassapput. Maannalu maani nakorfaqatigivara Siumumi Inatsisartuni ilaasortaq Laura Tannaik. Tassa Laura, ullumi ataatsimittarfimmi tivasoqarpoq immertoqarlunilu. Taanna ilinnut qanoq misinnarpa? Siullermik oqaatigissavara assut tulluusimaarpunga, aamma attortisimaarpunga, alutorsaatigalugulu aamma nuannaarpunga taamatut misigisaqaratta. Kulturitigut pingaartitagut aamma inersuarmi ataatsimiittarfimmi misigigatsigu. Maanna tassa ukiaanerani ataatsimiinneq aallartippoq. Qanoq piareersimatigivit ataatsimiinnissassinnut? Qilanaaqaanga, tassa piareersimalluarpunga aamma isumalluarpunga. Uani ataatsimiinnermi angusassarpassuit ila oqaluuserisissarpassuummata, kisianni nuannersumik qilanaarlunga piareersimavunga. Naatsukullammik suut illit uani eqqartugassani pingaartutut isigivigit? Isumaqarpunga aalisarneq uani pingaarutilerujorujussuusoq. Taamaammat allanik soqutigisaqaraluarlunga, kisianni nunatsinnut tamarmik taanna attuigami. Taamaammat immikkut taanna isiginiarpara soqutigalugu. Laura Tannaik, qujanarsuaq periarfissaqarfigatsigut, nuannisarluarisilu. Qujanaq. Nathan Kreutzmann uterfigeqqissavarput. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat aallakaatikkaangat pissangatigineqartartut ilagisarpaat Naalakkersuisut siulittaasuata oqalugiaataa. Atagulu oqalugiaataa sorpassuarnik imaqartumi maluginiagassat ilaasa suuneri takulaariartigit. Ilinniartitaaneq eqqaaneqarmat atuarfeqarfiit ilinniarnikkullu ingerlatsineq ukiuni 12-inni sivisussuseqarnissaa Naalakkersuisut kissaatigigaat siulittaasup oqaatigaa. Meeqqat atuarfiat eqqarsaatigigaanni 10. klassimut maannakkut atuartoqartarpoq. Oqalugiarnerminilu eqqaasaa 12. klassitut taaneqarsinnaasumik imaluunniit assingusumik eqqussiniarnermik imaqarnersoq paasiniassallugu pissanganarpoq. Aammali Nuummi Ilulissani Qaqortumilu mittarfiliornissat oqallisaaqisut aappaagu juulimi sanaartorneqalissasut Naalakkersuisut siulittaasuata oqalugiarnermini taavaa. Naalakkersuisut siulittaasuata oqalugiaataani maluginiagassat ilagaat Qeqertarsuup Tunuani qaleralinniarnerup appariaateqarnerata iliuuseqarfiginissaa. Tassami aasaq manna Qeqertarsuup Tunuani qalerallit qaqinneqartut siornamut sanilliullugu ikileriaateqangaatsiarsimanerat oqallisaavoq. Naata uterfigeqqeriaratsigu. Naata, Naalakkersuisut siulittaasuata Qeqertarsuup Tunuani qaleralittassiisarneq pillugu ammaanermini oqalugiarnermini oqaaseqarnerata sunaana nutaartarigaa? Tassa maannakkut aalisarnermut naalakkersuisuusup Karl-Kristian Krusep Qeqertarsuup Tunuani qaleralittassiissutit biologinit innersuunneqartutut ikilisinneqarnavianngitsut ippassaaninnguaq tassa Qanoruumi oqaatigisaarnikuuaa. Taamaattumik naalakkersuisup taama oqaaseqarnera sumik tunngaveqarnersoq pissanganarpoq. Qaleralittassiinermi aqutseriaaseq allanngortinniarneqartoq naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigaa. Sunamiuna allanngortinniarneqartoq? Taanna iluamik erseqqissumik oqaatigineqanngilaq. Kisianni nalunaqanngitsutut tassa Qeqertarsuup Tunuani qaleralittassiisarnerit biologinik innersuunneqartuninngaanniit amerlanerusut tassa pisassiissutigineqartarput. Taanna allanngortinniarneqarnersoq maannamut itisilerneqartinnagu suli paasiuminaakkallarpoq. Qeqertarsuup Tunuani ukioq manna qaleraliisannera malugineqarluarpoq. Ilaatigut tunisivinnut taaneqartut siornamut sanilliullugit ukiup affaani uani affaannanngorsimallutik. Kisianni aamma Qeqertarsuup Tunuani sumiiffimmi aalajangersimasumik killeqanngitsumik qaleralinniarfissaqarpoq. Taannaana naalakkersuisut qaleralinniarnermini pisasseeriaasianut allanngortitsiniarnissamik pineqartoq? Uani naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsen ullumi oqalugiarnermini isertuutinngilaa ilumut Qeqertarsuup Tunuani qaleralinniarnerup appariangaatsiarsimanera. Killeqanngitsumilli qaleralinniarfiusinnaasut maanna aalisarnermut naalakkersuisuusup tassa Karl-Kristian Krusep eqqunnikuusaata atorunnaarsinniarneranik isumaliuteqarnersut nalunarpoq. Taamaattumik pissanganarpoq tusassallugu taama naalakkersuisut siulittaasuata oqariartuuteqarnera qanorpiaq malitseqartinneqarumaarnersoq. Naataat qutsavigaarput. Mala H. Kukup Atassummiit tunuarnera partiip siulittaasuata Siverth K. Heilmannip pakatsissutigeqaa. Siunnersuutini partiimit pimoorullugit pimoorunneqarneq ajortut Inatsisartunut ilaasortap partiimik tunuliaquteqarunnartup tunngavilersuutigaa. Tamannali eqqunngitsoq Atassutip siulittaasua isumaqarpoq. Soorunami tusagaq nuanninngilaq immersortuarlugu Inatsisartuni suleriaaseq taavalu siunnersuutigisinnaasaanik immersuiuarneq ukiuni arlalinngortuni Malamut ingerlattoqarsimavara, taamaammat siulersuisuunerit patsisigiinnassallugit akikippallaarujorujussuaqaaq. Mala H. Kuku Atassummiit aninermi kingorna Demokraatit Siumullu ilaasortaaffigisinnaanerit pillugit oqaloqatigalugit KNR-imut uppernarsarpaa. Siumumi allattaaneq malillugu Mala H. Kukup partiimut ilaasortanngorumalluni qinnuteqarsimavoq. Taamatullu akuerineqarnissaa utaqqisaaginnartoq Sermitsiaq.AG-mut oqaatigaa. Mala H. Kukulli KNR-imut oqaatigaa tamanna pillugu ataasinngorpat avammut nalunaaruteqarumaarluni. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiilerneranni pisut arlaqarput. Inatsisartut marluk partiiminniit anipput. Siumullu sinnerlugu Inatsisartuni ilaasortaq Martha Lund Olsen ukiaanerani ataatsimeereeruni politikerujuinnaassaaq. Martha Lund Olsen Sermersuumi meeqqanut ilaqutariinnullu ingerlatsivimmi decembarip aallaqqaataat aallarnerfigalugu pisortanngussaaq. Taamaalilluni ukiaanerani ataatsimiinneq naammassereeriarpat aappaagu upernaakkut ataatsimiinnissaq pitinnagu Inatsisartuni ilaasortaajunnaassaaq. Martha Lund Olsen aamma Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortaavoq. Tassanili aamma tupinnanngitsumik ilaasortaajunnaassaaq. Lund Olsenip politikeritut sulineq qatsussimanerini aperineqarami ima akivoq. Naamik, kisianni oqartariaqarpunga tassa inersimasuunermi annerpaarpaat imaat isumaginninnerup iluani sulisutut sulinikuuvunga, taava qinikkatut sulilernikuuvunga 13-iminngaanniit. Taamaattumik isumaqarpunga uannut imatut eqqumiiginanngilaq suleqqinnissaq politikerijunnerlunga. Martha Lund Olsen Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi qaammatip tulliani tunuarnissani naatsorsuutigaa. Inatsisartunilu ilaasortaanermini upernaartinnagu sulinngiffeqalernissani pissasoq aamma oqaatigaa. Aalisarnermut inatsisip ukiuni 21-ni atuussimanera Naalakkersuisuniit naammagiinnarneqalerpoq. Taamaasillunilu aalisarnermut inatsisip nutarterneqarnissaa piffissanngortoq Aalisarnermut Naalakkersuisumiit oqaatigineqarpoq. Maannalu siunnersuutaasoq Sulisitsisuniit KNAPK-miillu akerlerineqaraluaqasoq inatsisip allanngortinnissaa piffissaasorineqarpoq. Aalisarnermik soqutigisalinnik ernumassutigineqartoq tassaavoq aalisarnermi aningaasat nunatta karsianut isaasut ikilinissaat. Tassami akeqartussaavoq aaqqissuusseqqinnerput. Taamaattorli inuiaqatigiit aamma amerlanerusut aningaasarsiorneranni periarfissinneqarpata isumaqarpunga inuiaqatigiit illuatungaani aningaasat nunamik kaavinnerani kingunerani nunarput aningaasarsiornikkut aamma pitsaasumik qaqeqqissasoq. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut 67-inik paragraffilik allannguutissai annertuut akerlerissutigineqarput. Inatsisissatut siunnersuut qiviaraanni taassuma inuussutissarsiornermut taava inuiaqatigiit aningaasaliisoqarnerannut, aningaasanik aamma pissarsisarnerannut, ajorseriaateqartutut takusinnaavarput. Aammami taanna Naalakkersuisut namminneq siunnersuummi nassuiaatitaani aamma tamanna aamma taakkartorpaa. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuutip nassuiaataani allaqqavoq nunatta karsiata ukiumut 130 million koruunit annaasalersinnaagai. Inuussutissarsiuteqarnermilu ingerlatsisut inuiaqatigiinni tunisat ataatsimut nalingat naatsorsoraanni ukiumut 180 millionit annaasinnaallugit. KNAPK-miit oqaatigineqarpoq eqqarsarluaqqaartoqartariaqartoq. Allannguipallanniaannarluni allannguinermi taanna siusinnerusukkullu misilittagaqarfigereerparput, aalajangiipallanniarnermi aalajangiisarnerup kingunerisartagai qanoq annertutigisumik inuiaqatigiinni eqquisartut. Taakkua ilinniarfigalugit misilittagarilersimasagut tunngavigalugit aamma innersuussuteqarpugut oqaloqatigiinnerusoqartariaqartoq. Naalakkersuisoq tamanna pillugu ima akissuteqarpoq. Tassami taamatut niulersorniarneqarsinnaavoq kisianni tassa kattuffiit sulisinneqarnerminni qaammatit 14-it. Tassa namminneq soqutigisaqarnertik, avatangiiseqarnertik aallaavigalugu isumaqatigiissinnaanngitsut ingerlatsiinnaraluaratsigu taava ersippoq annerusumik isumaqatigiiffigisinnaavoq taava sulineq isoqanngitsumik ingerlatsissatut takorloorneqarsinnaavoq. Periarfissaq taama angitigisoq tunniunneqartoq isumaqatigiiffigineqarsinnaanngitsutut isikkoq. Kisianni tassa inuiaqatigiinni massakkut aalisarnermut inatsit ukiut 21-t atuutereersimasoq nutarterniarneqarnera naleqquppoq. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni siullermeerlugu novembarip ulluisa 16-ianni oqaluuserineqassaaq. Aqagu sapaatiuppallu Nuummi Illorsuaq Timersortarfimmi Food Festivalertoqassaaq. Nerisassanik allanalaartunik kalaalerpaluttunilluunniit ussigassanik sassaallertoqarnissaanut aaku ulapputileruttorput. Suliffeqarfiit assigiinngitsorpassuit nerisassanik sassaallissapput, allaallu nerisassiornermut atortunik saqqummiissallutik. Soorunami aamma kaageqassaarooq nipilersortoqarlunilu. Fonden Sermersooq Business Council aaqqissuisuuvoq. Royal Arctic Linep nioqqutissanik nunanut allanut ingerlateqqitassanik Aalborgimi immikkoortitsisarunnaarluni Reykjavikimut tamassuma nuunneqarnissaa aalisakkani suliffeqarfissuup Royal Greenlandip tapersersorpaa. Aalborgip umiarsualivissua Royal Arctic Linemiit suleqatigineqarunnaarpat Royal Greenlandip qerititsivissuani Aalborgimi suliffeqarfimmiit Agri Nordgoldimiit ingerlanneqartoq matusariaqassavaa. Allami qerititsivissuarmi nutaamik sanaartornissaat Royal Greenlandimiit aatsaat aalajangerneqassaaq. Royal Arctic Linep nuussiniarnermini aningaasartuutit takutereerpagit. Royal Arctic Linep aningaasartuutigiumaagaat apeqqutaallutik qerititsivissuaq Nuummi sananeqarsinnaasoq Royal Greenlandip assartugalerinermut pisortaata Michael Riisip oqaatigaa. Aammali oqarluni qerititsivissuaq Hollandimi illoqarfimmi Rotterdamimi sananeqarsinnaalluartoq. I en situation, hvor vi går fra Kalaallit Nunaanniit Aalborgimuinnaq nioqqutissanik assartuinissamut periarfissaqarnitsinni nioqqutigisatta Danmarkikkooqqaartinnagit nunarsuarmi sullitatsinnut toqqaannartumik nassiunnissaannut periarfissanik nutaanik ammaassisoqarnera pitsaalluinnartutut isigaarput. Frem for at det hele ned via Danmark. Aalborgimi umiarsualivissuaq Royal Arctic Linemiit aappaagu 2019-imi juunimi suleqatigiunnarneqassaaq. Suliffissaaleqisunik sulilersitsiniarnerup ajornakusoornera pillugu pingasunngormat ilanngutassiamut tunngasumik takusaqaqqilaassaagut. Kommune Kujallermi suliffissaaleqisut malunnaatilimmik ikiliartunngillat. Siorna 2016-imi juulip qaammataani Kommune Kujallermi suliffissaaleqisut 460-iupput. Ukioq mannalu juulip qaammataani 17-inik ikinnerullutik suliffissaaleqisut 443-nik amerlassuseqarput. Ukioq mannalu suliffissaaleqisunut ikiorsiissutissanik Kommune Kujalleq 18,5 millioner koruuninik aningaasartuuteqassalluni missingersuuteqarpoq. Naak suliffissaaleqineq akiorniarlugu sulilersitsiniaaneq ingerlanneqartaraluartoq Kommune Kujallermi suliffissaaleqisut malunnaatilimmik ikiliartunngillat. Tamatumami suliffissaaleqisut suliffimmut neqeroorfigineqaraluarlutik sulilerusuttannginnerat kiisalu imigassamik ajornartorsiuteqarlutik soraarsitaasarnerat pissutaaqataasutut tikkuarneqarput. Kommune Kujallermi suliffissaaleqisut amerlagaluartut Kujataani aalisakkanik suliffissuit pingaartumik aasaanerani savanillu toqoraanerup nalaani ukiakkut Neqi A/S sulisussarsiortariaqartarput. Suliffissuaq maani Qaqortumi Nanortalimmi ila sulisussarsiortarpoq. Taanna unamminarnikuuvoq. Soorunami saaffiginnikkaangat suliffissuit taakkua marluk Narsamilu aamma Neqi saaffiginnikkaangata sulisussanik imaattortarpagut, pissarsiuttarpagut. Suliffissaaleqisullu ilaat suliffissuarmi sulinissaminnik nakerisaqartarsimanngillat. Ja, soorunami naammattoortarpagut suliffissaaleqisut sulerusunnasut neqeroorfigigaluarlugit sulerusunngitsunik. Suliffissaaleqisut immikkoortunut pingasunut agguarneqartarput. Sulileriaannaasut taavalu sulilersinnaagaluarlutik piukkunnarsaqqaartariaqartut soorlu assersuutigalugu imigassamik ajornartorsiuteqartut taavalu pissuteqavillutik sulilersinnaanngitsut. Suliffimmullu innersuunneqaraluarlutik sulilerusunngitsunut kinguneqartitsisoqartarpoq. Taakkulu imaat kinguneqartittarpagut pisortaninngaanniit pisartagassaanik arsaarneqartarput karantænemi tunillugit piffissami aalajangersimasumi. Amerlap? Naa. Qujanartumik amerlanngillat tamaattut. Suliffissaaleqisut malunnaatilimmik ikiliartunnginnerannut pissutaasut arlallit tikkuarneqarput. Sulileraluarlutillu aningaasarsigaangamik takkutinngitsoorlutik suliartortannginnerat pissutaaqataasutut tikkuarneqarpoq. Soorunami naammattuugassaasarpara aamma taamaattumik aamma neqeroorfigisarpagut ilaatigut inuttut suliassaqarunik katsorsagassaarunik arlaatigut aamma neqeroorfigisarpagut taamatut katsorsarsinnaanissaat anguneqarsinnaasoq. Suliffittaaraluarlutillu soraarsitaasartut amerlanerat aamma maluginiarneqarpoq. Soorunami naammattoortarpagut soraarsitaasut. Suliffeqarfimminngaanniit ila imigassaq patsisaalluni. Amerlappat? Ja, ajoraluartumik amerlapput. Kujataanilu suliffissaaleqinerup akiorniarneqarnerani qanoq sanaartortoqartiginersoq aamma apeqqutaalluinnartutut tikkuarneqarpoq. Ukioq manna siornalu sanaartorneq maani Qaqortumi annertusimavoq. Kisiannili taakkua uneriarpata suliffissaaleqineq annertusinissaa ilimanarluinnarpoq. Danmarkimi Aarhusimi kalaallit illuutaata allilerneqarnissaanut A.P. Møllerip aningaasaateqarfianiit tapiiffigineqarpoq. Allilerneqarnissaanullu Danmarkimi kalaallit kulturiat inunnik alapernaaffigineqarnerulernissaa ilaatigut siunertarineqartoq Aarhusimi kalaallit illuutaata pisortaa oqarpoq. Kalaallit illuutaata allineqarnissaanut suliniut A.P. Møllerip aningaasaateqarfianit 6 millioner koruuninik aningaasaliiffigineqarpoq. Det bliver en fantastisk dag, den dag vi kan indvie den nye kultursal her i Aarhus. Kalaallit illuutaata allineqarnissaa pisariaqarluinnartoq pisortamit nalilerneqarpoq, ilaatigut allaffissornikkut sulinermi allaffiit inissaqarnerusut pitsaanerusullu pisariaqartinneqarmata. Og så er det også til arrangementer. Taavalu peqatigiiffiit aaqqissuussinerini Aarhusimilu innuttaasunut tamanut ammasumik aaqqissuussisoqartillugu inissaqartitsinerusinnaanissarput pisariaqartilluinnaratsigu. I Aarhus. Maannami assigiinngitsunik aaqqissuisoqartillugu kalaallit illuutaat inunnik 60-inik isersimasoqarsinnaavoq, tamassuma marloriaataanik inissaqartitsisoqarsinnaalernissaa sulissutigineqarpoq. Tamannalu ukiuni 32-ni Danmarkimi najugaqareersup nuannaarutigaa. Kalaallit illuat annerusumik takutitsisoqaraangat nipilersortoqaraangalluunniit imaluunniit neriorsuaqatigiinnermi mikisarnermut ilaa una illu pisoqaagami saqqummersitsisoqartuaannarpoq assigiinngitsunik nutaanngortuaannarput taava ilaa taamaalilluta aamma nunarput angerlalaartutut misigisarpugut maaniikkaangatta. Una illup allineqarneratigut kalaallit kulturiat Danmarkimi alapernaaffigineqarnerulernissaa pisortamit kissaatigineqarpoq. Aarhusianere også bliver meget mere. Aarhusimi najugallit Kalaallit Nunaat pillugu paasisaqarnerulerniassammata. Aarhusimiinnaanngitsorli Danmarkimili najugallit tamarmik paasisaqarnerulerniassammata. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatigut, sapaatip akunnera nalluarisiuk.